Psaume 66. Au directeur musical. Chant, psaume. Poussez des cris de triomphe vers Dieu, vous tous, habitants de la terre. Louez par des chants son nom glorieux. Rendez glorieuse sa louange. Dites à Dieu que tes œuvres sont redoutables. En raison de ta grande puissance, tes ennemis te flatteront. Toute la terre se prosternera devant toi. Elle te chantera des louanges. Elle louera ton nom par des chants. Venez voir les œuvres de Dieu. Ses actes envers les fils des hommes sont redoutables. Il a changé la mer en terre ferme. Ils ont traversé le fleuve à pied. Là, nous nous sommes réjouis à son sujet. Il domine pour toujours par sa puissance. Ses yeux surveillent les nations. Les obstinés ne devraient pas s'élever. Louez notre Dieu, vous, peuple, et faites entendre le son de sa louange. Il nous garde en vie, il ne permet pas que notre pied trébuche. En effet, tu nous as examinés, ô Dieu, tu nous as affinés comme on affine l'argent. Tu nous as fait entrer dans un filet de chasse. Tu as mis sur nous un fardeau écrasant. Tu as permis aux mortels de nous piétiner. Nous avons traversé le feu et l'eau. Puis tu nous as amenés dans un lieu d'apaisement. J'entrerai dans ta maison avec des holocaustes. Je m'acquitterai des vœux que je t'ai faits, que mes lèvres ont formulés et que ma bouche a prononcés quand j'étais dans la détresse. Je t'offrirai des holocaustes d'animaux engraissés, ainsi que la fumée des béliers sacrificiels. J'offrirai des taureaux et des boucs. Venez écouter, vous tous qui craignez Dieu, et je vous raconterai ce qu'il a fait pour moi. Je l'ai appelé avec ma bouche, et je l'ai glorifié avec ma langue. Si j'avais entretenu quelque chose de malfaisant dans mon cœur, Jéhovah ne m'aurait pas écouté. Or Dieu a entendu, il a prêté attention à ma prière. Loué soit Dieu, qui n'a pas rejeté ma prière et qui ne m'a pas refusé son amour fidèle. Psaume 67. Au directeur musical, à accompagner par des instruments à cordes. Psaume, chant. Dieu nous accordera sa faveur et nous bénira. Il fera briller son visage sur nous, afin que l'on connaisse ton chemin sur toute la terre, tes actes sauveurs parmi toutes les nations. Que les peuples te louent, ô Dieu, que tous les peuples te louent. Que les nations se réjouissent et crient de joie, car tu jugeras les peuples équitablement. Tu guideras les nations de la terre. Que les peuples te louent, ô Dieu, que tous les peuples te louent. La terre donnera ses produits. Dieu, notre Dieu, nous bénira. Dieu nous bénira, et toutes les extrémités de la terre le craindront. Psaume 68. Au directeur musical. Psaume de David, chant. Que Dieu se lève, que ses ennemis soient dispersés, et que ceux qui le haïssent fuient devant lui. Comme le vent chasse la fumée, puisses-tu les chasser. Comme la cire fond devant le feu, que les méchants périssent devant Dieu. Mais que les justes se réjouissent, qu'ils soient transportés de joie devant Dieu, qu'ils exultent de joie. Chantez pour Dieu, louez son nom par des chants. Chantez pour celui qui chevauche à travers les plaines désertiques. Jah est son nom, réjouissez-vous devant lui. Père des orphelins de père et protecteur des veuves, tel est Dieu dans sa demeure sainte. Dieu donne à ceux qui sont seuls une maison où résider. Il libère les prisonniers et les fait prospérer. Mais les obstinés doivent habiter sur une terre desséchée. Ô Dieu, quand tu as guidé ton peuple, quand tu as marché à travers le désert, la terre a tremblé, le ciel a déversé une pluie torrentielle à cause de la présence de Dieu.
Ce Sinaï a tremblé à cause de la présence de Dieu, le Dieu d'Israël. Tu as fait pleuvoir en abondance, ô Dieu. Tu as redonné des forces à ton peuple épuisé. Ils ont habité dans ton campement. Dans ta bonté, tu as subvenu aux besoins des pauvres, ô Dieu. Jéhovah donne l'ordre. Les femmes qui proclament la bonne nouvelle sont une grande armée. Les rois des armées fuient, ils fuient. La femme qui reste à la maison, à part au butin. Vous étiez couchés parmi les feux de camp, pourtant il y aura les ailes d'une colombe recouverte d'argent, avec des ailerons d'or fin. Quand le Tout-Puissant dispersa les rois de ce pays, il neigea sur le Zalmon. La montagne du Bashan est une montagne de Dieu. La montagne du Bashan est une montagne de Sim. Pourquoi vous, montagne de Sim, regardez-vous avec envie vers la montagne que Dieu s'est choisie pour demeure? Oui, Jéhovah y résidera pour toujours. Les chars de Dieu sont des dizaines de milliers, des milliers de milliers. Jéhovah est venu du Sinaï dans le lieu saint. Tu es monté dans les hauteurs, tu as emmené des captifs, tu as pris des dons sous forme d'hommes, oui, même des obstinés, pour résider parmi eux, ô Jah Dieu. Loué soit Jéhovah, qui porte notre charge chaque jour, le vrai Dieu de notre salut. Le vrai Dieu est pour nous un Dieu qui sauve, et Jéhovah, le souverain Seigneur, fait échapper de la mort. Oui, Dieu brisera la tête de ses ennemis, le crâne chevelu de celui qui persiste dans sa culpabilité. Jéhovah a dit, « Je les ramènerai du Bashan, je les ramènerai des profondeurs de la mer, afin que ton pied baigne dans le sang des ennemis et que la langue de tes chiens lèche leur sang. » Il voit tes cortèges, ô Dieu, les cortèges de mon Dieu, de mon roi, allant dans le lieu saint. Les chanteurs marchent devant, les musiciens jouant des instruments à cordes les suivent. Au milieu se trouvent les jeunes filles jouant du tambourin. Dans les foules rassemblées, louez Dieu, louez Jéhovah, vous qui venez de la source d'Israël. Là, Benjamin le plus jeune les soumet, les princes de Juda avec leur foule bruyante, les princes de Zabulon et les princes de Nephtali les soumettent aussi. Ton Dieu a décrété que tu serais fort. Montre ta force, ô Dieu, toi qui as agi en notre faveur. Pour ton temple à Jérusalem, des rois t'apporteront des dons. Réprimande les bêtes sauvages des roseaux, la troupe des taureaux et leurs veaux, jusqu'à ce que les peuples se prosternent et apportent de l'argent. Disperse les peuples qui prennent plaisir à la guerre. Des objets en bronze seront apportés d'Égypte. Couche se hâtera de faire des dons à Dieu. Ô royaume de la terre, chantez pour Dieu, chantez des louanges à Jéhovah, à celui qui chevauche à travers l'antique ciel des cieux. Voyez, il fait retentir sa voix puissante. Saluez la force de Dieu. Sa majesté est sur Israël, et sa force est dans les cieux. Depuis son sanctuaire grandiose, Dieu est redoutable. C'est le Dieu d'Israël qui donne au peuple force et pouvoir. Louez Dieu. Psaume 69. Au directeur musical, sur l'air des lys, de David. Sauve-moi, ô Dieu, car les eaux menacent ma vie. Je m'enlise dans la boue profonde, où il n'y a pas de sol ferme. Je coule dans des eaux profondes, et le courant m'emporte. Je suis fatigué d'avoir crié, ma gorge s'est enrouée. Mes yeux se sont épuisés à attendre mon Dieu. Ceux qui me haïssent sans raison sont plus nombreux que mes cheveux. Ceux qui voudraient me supprimer, mes ennemis sournois,
sont devenus nombreux. J'ai été forcé de rendre ce que je n'avais pas volé. Ô Dieu, tu connais ma bêtise, et ma culpabilité ne t'est pas cachée. Que ceux qui espèrent en toi n'aient pas honte à cause de moi, ô souverain Seigneur Jéhovah des armées. Que ceux qui te recherchent ne soient pas humiliés à cause de moi, ô Dieu d'Israël. Car je subis la honte pour toi, l'humiliation me couvre le visage. Je suis devenu un inconnu pour mes frères, un étranger pour les fils de ma mère. Le zèle pour ta maison brûle en moi, et les insultes de ceux qui t'insultent retombent sur moi. Je me suis humilié en jeûnant, ce qui m'a valu des insultes. Je me suis habillé d'une toile de sac, et je suis alors devenu pour eux un objet de mépris. Les gens assis à la porte de la ville parlent de moi, et les ivrognes font de moi le thème de leurs chansons. Mais que ma prière vienne jusqu'à toi, ô Jéhovah, en un temps où tu y es favorable. Dans ton immense amour fidèle, ô Dieu, réponds-moi par tes infaillibles actes sauveurs. Sauve-moi de la boue, ne me laisse pas m'enliser. Sauve-moi de ceux qui me haïssent et des eaux profondes. Ne laisse pas le courant m'emporter, ni les profondeurs m'engloutir, ni le puits fermer sa bouche sur moi. Réponds-moi, ô Jéhovah, car ton amour fidèle est bon. Dans ton abondante miséricorde, tourne-toi vers moi, et ne détourne pas ton attention de ton serviteur. Réponds-moi vite, car je suis dans la détresse. Approche-toi de moi et sauve-moi, rachète-moi à cause de mes ennemis. Tu sais qu'on m'insulte, qu'on me couvre de honte et qu'on m'humilie. Tu vois tous mes ennemis. L'insulte m'a brisé le cœur, et la blessure est incurable. J'espérais de la compassion, mais rien, des consolateurs, mais je n'en ai pas trouvé. Ils m'ont plutôt donné pour nourriture du poison, et pour apaiser ma soif, du vinaigre. Que leur table devienne pour eux un piège, et leur prospérité un filet. Que leurs yeux s'obscurcissent pour qu'ils ne voient pas, et fais trembler leurs hanches constamment. Déverse sur eux ta fureur, et que ton ardente colère les atteigne. Que leur campement soit désert, qu'il n'y ait pas d'habitants dans leurs tentes. Car ils poursuivent celui que tu as frappé, et ils ne cessent de raconter les souffrances de ceux que tu as blessés. Ajoute de la culpabilité à leur culpabilité, et ne les considère pas comme justes. Qu'ils soient effacés du livre des vivants, et qu'ils ne soient pas inscrits avec les justes. Moi, je suis affligé et je souffre. Que ton pouvoir de sauver, ô Dieu, me protège. Je veux louer le nom de Dieu par des chants, et je veux le glorifier par des remerciements. Cela plaira à Jéhovah plus qu'un taureau, plus qu'un jeune taureau ayant des cornes et des sabots. Les humbles verront cela et s'en réjouiront. Vous qui recherchez Dieu, que votre cœur reprenne vie. Car Jéhovah écoute les pauvres, et il ne méprisera pas son peuple captif. Que le ciel et la terre le louent, les mers et tout ce qui y vit. Car Dieu sauvera Sion et rebâtira les villes de Juda. Son peuple y habitera et le possédera. Les descendants de ses serviteurs en hériteront, et ceux qui aiment son nom y résideront. Psaume 70. Au directeur musical. De David, pour servir de rappel. Ô Dieu, sauve-moi. Ô Jéhovah, viens vite à mon secours. Que ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et déshonorés. Que ceux qui prennent plaisir à mon malheur reculent d'humiliation. Que ceux qui disent « Ha ha, ha ha »
retourne en arrière de honte. Mais que ceux qui te recherchent exultent et se réjouissent à ton sujet, que ceux qui aiment tes actes sauveurs disent constamment que Dieu soit glorifié. Mais moi, je suis sans défense et pauvre. Ô Dieu, agis rapidement en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur. Ô Jéhovah, ne tarde pas. Psaume 71. Ô Jéhovah, je me réfugie en toi, que jamais je ne sois pris de honte. Dans ta justice, sauve-moi et secours-moi. Incline ton oreille vers moi et sauve-moi. Deviens pour moi un roc qui me serve de forteresse, où je puisse entrer constamment. Donne l'ordre de me sauver, car tu es mon rocher et ma forteresse. Ô mon Dieu, sauve-moi de la main du méchant, des griffes de l'oppresseur injuste, car tu es mon espoir, ô souverain Seigneur Jéhovah. J'ai confiance en toi depuis ma jeunesse, je m'appuie sur toi depuis ma naissance. C'est toi qui m'as fait sortir du ventre de ma mère. Je te loue constamment. Pour beaucoup, je suis devenu comme un miracle. Mais toi, tu es mon solide refuge. Ma bouche est remplie de louanges pour toi. Toute la journée je parle de ta splendeur. Ne me rejette pas durant ma vieillesse. Ne m'abandonne pas alors que ma force s'épuise. Mes ennemis parlent contre moi, et ceux qui cherchent à m'ôter la vie conspirent. Ils disent « Dieu l'a abandonné, poursuivez-le et attrapez-le, car il n'y a personne pour le sauver. » Ô Dieu, ne reste pas loin de moi. Ô mon Dieu, viens vite à mon secours. Que ceux qui s'opposent à moi prennent honte et périssent. Que ceux qui cherchent mon malheur soient couverts de honte et d'humiliation. Quant à moi, je continuerai d'attendre, je te louerai davantage encore. Ma bouche racontera ta justice, tout au long du jour, tes actes sauveurs, bien qu'ils soient trop nombreux pour que j'en prenne la mesure. Je viendrai raconter tes actes puissants, ô souverain Seigneur Jéhovah. Je mentionnerai ta justice, la tienne seule. Ô Dieu, tu m'as enseigné depuis ma jeunesse, et jusqu'à présent, je proclame tes œuvres prodigieuses. Malgré ma vieillesse et mes cheveux blancs, ô Dieu, ne m'abandonne pas. Permets-moi de raconter ta force à la génération future, et ta puissance à tous les humains encore à naître. Ta justice, ô Dieu, atteint les hauteurs. Tu as fait de grandes choses. Ô Dieu, qui est comme toi? Bien que tu m'aies fait traverser beaucoup de détresse et de malheur, fais-moi revivre, fais-moi remonter des profondeurs de la terre. Puisses-tu accroître ma grandeur et m'entourer et me consoler. Alors je te louerai au son d'un instrument à cordes, en raison de ta fidélité, ô mon Dieu. Je veux chanter tes louanges avec la harpe, ô Saint d'Israël. Mes lèvres pousseront des cris de joie quand je te chanterai des louanges, car tu m'as sauvé la vie. Toute la journée, ma langue parlera de ta justice, car ceux qui cherchent ma destruction seront honteux et déshonorés. Psaume 72. Au sujet de Salomon. Ô Dieu, donne au roi tes jugements, et dote le fils du roi de ta justice. Qu'il plaide la cause de ton peuple avec justice, et celle de tes petits avec droiture. Que les montagnes apportent la paix au peuple, et que les collines apportent la justice. Qu'il défende les petits parmi le peuple, qu'il sauve les fils du pauvre, et qu'il écrase l'escroc. On te craindra aussi longtemps qu'il y aura un soleil, et aussi longtemps que la lune subsistera, de génération en génération. Il sera comme la pluie qui tombe sur l'herbe fauchée, comme des averses qui arrosent la terre.
Sous son règne, les justes fleuriront, et la paix abondera jusqu'à ce que la lune ne soit plus. Il aura des sujets d'une mer à l'autre, et du fleuve jusqu'aux extrémités de la terre. Les habitants du désert s'inclineront devant lui, et ses ennemis lécheront la poussière. Les rois de Tarsis et des îles paieront un tribut, les rois de Saba et de Seba présenteront des dons. Tous les rois s'inclineront devant lui, et toutes les nations le serviront. Car il sauvera le pauvre qui appelle à l'aide, ainsi que le petit et quiconque n'a personne pour le secourir. Il aura pitié du petit et du pauvre, et il sauvera la vie des pauvres. Il les sauvera de l'oppression et de la violence, et leur sang sera précieux à ses yeux. Qu'il vive et qu'on lui donne l'or de Saba, qu'on prie pour lui constamment, et qu'il soit béni tout au long du jour. Les céréales abonderont sur la terre, sur le sommet des montagnes, elles foisonneront. Les produits des terres du roi abonderont comme au Liban, et dans les villes, les humains fleuriront comme la végétation de la terre. Que son nom demeure éternellement, qu'il subsiste aussi longtemps que le soleil. Que par le roi, les humains se procurent une bénédiction, que toutes les nations le déclarent heureux. Loué soit Jéhovah Dieu, le Dieu d'Israël, qui lui seul fait des œuvres prodigieuses. Que son nom glorieux soit loué pour l'éternité et que sa gloire remplisse toute la terre. Amen et Amen. Ici se terminent les prières de David, fils de Jessé. Troisième livre. Psaume 73. Psaume d'Asaph. Dieu est vraiment bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Pourtant, mes pieds ont failli dévier, mes pas ont presque glissé, car lorsque je voyais la paix des méchants, j'enviais les arrogants. En effet, ils meurent sans souffrir, ils ont un corps sain, ils ne sont pas inquiets comme les autres humains, et ils ne souffrent pas comme les autres hommes. C'est pourquoi l'orgueil est leur collier, la violence les habille comme un vêtement. Leur prospérité fait sortir leurs yeux, leur réussite dépasse les imaginations du cœur. Ils se moquent et disent des choses mauvaises. Avec arrogance, ils menacent d'opprimer. Ils parlent comme s'ils étaient aussi hauts que le ciel, et leur langue se pavane sur la terre. Alors le peuple de Dieu se tourne vers eux et boit leur eau abondante. Ils disent « Comment Dieu sait-il ce qui se passe? Le Très-Haut en a-t-il vraiment connaissance ?» Ainsi sont les méchants, dont la vie est toujours tranquille. Ils ne cessent d'augmenter leurs richesses. C'est vraiment en vain que je gardais un cœur pur et que je me lavais les mains dans l'innocence. Toute la journée, j'étais inquiet. Chaque matin, j'étais corrigé. Mais si j'avais dit ces choses, j'aurais trahi ton peuple. Quand j'essayais de comprendre cela, j'étais tourmenté, jusqu'à ce que j'entre dans le sanctuaire grandiose de Dieu. Alors j'ai discerné l'avenir des méchants. À coup sûr, tu les places sur un sol glissant, tu les entraînes vers leur ruine. Que leur anéantissement est soudain. De quelle fin subite et terrible ils s'approchent. Comme un rêve qui se dissipe au réveil, ô Jéhovah, à ton réveil, tu chasseras leur image. Mais mon cœur était aigri, et j'éprouvais au fond de moi une douleur aiguë. J'étais insensé et je manquais d'intelligence. J'étais devant toi, aussi dépourvu de raison qu'une bête. Mais maintenant, je suis continuellement avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me guides par ton conseil, puis tu me mèneras à la gloire. Qui d'autre ai-je dans les cieux? Du moment que je t'ai,
Je ne désire rien sur la terre. Mon corps et mon cœur peuvent s'épuiser, mais Dieu est le rocher de mon cœur et ma part pour toujours. Vraiment, ceux qui restent loin de toi périront. Tu feras disparaître tous ceux qui agissent avec infidélité en te quittant. Quant à moi, m'approcher de Dieu est bon pour moi. J'ai fait du souverain Seigneur Jéhovah mon refuge pour proclamer toutes tes œuvres. Psaume 74. Maskil d'Asaph. Pourquoi, ô Dieu, nous as-tu rejetés pour toujours? Pourquoi ta colère brûle-t-elle contre le troupeau de ton pâturage? Souviens-toi du peuple que tu as acquis autrefois, de la tribu que tu as rachetée pour en faire ton héritage. Souviens-toi du mont Sion où tu as résidé. Dirige tes pas vers les ruines éternelles. L'ennemi a tout dévasté dans le lieu saint. Tes adversaires ont rugi dans ton lieu de réunion. Là, ils ont placé leurs bannières comme des signes. Ils étaient comme des hommes qui manient la hache dans une forêt épaisse. Ils ont démoli toutes ces gravures avec des haches et des barres de fer. Ils ont mis le feu à ton sanctuaire. Ils ont profané et jeté à terre le tabernacle qui porte ton nom. Eux et leurs descendants ont dit dans leur cœur, tous les lieux de réunion de Dieu dans le pays doivent être brûlés. Nous ne voyons aucun signe pour nous. Il n'y a plus de prophètes, et personne parmi nous ne sait combien de temps cela durera. Jusqu'à quand, ô Dieu, l'adversaire continuera-t-il à t'insulter? L'ennemi traitera-t-il ton nom sans respect, pour toujours? Pourquoi retiens-tu ta main droite? Retire-la des plis de ton vêtement et fais-les disparaître. Pourtant, Dieu est mon roi depuis longtemps, celui qui réalise des actes sauveurs sur la terre. Tu as soulevé la mer par ta force. Tu as écrasé les têtes des monstres marins dans les eaux. Tu as broyé les têtes de Léviathan. Tu l'as donné pour nourriture au peuple, aux habitants des déserts. Tu as ouvert un passage aux sources et aux ruisseaux. Tu as desséché des fleuves intarissables. Le jour t'appartient, de même que la nuit. Tu as fait la lumière et le soleil. Tu as établi toutes les frontières de la terre. Tu as fait l'été et l'hiver. Souviens-toi des insultes de l'ennemi, ô Jéhovah. Souviens-toi qu'un peuple stupide traite ton nom sans respect. N'abandonne pas la vie de ta tourterelle aux bêtes sauvages. N'oublie pas pour toujours la vie de ton peuple qui est affligé. Souviens-toi de l'alliance, car les repères des gens violents ont rempli les lieux obscurs de la terre. Que l'écrasé ne reparte pas déçu, que le petit et le pauvre louent ton nom. Lève-toi, ô Dieu, et plaide ton procès. Souviens-toi que les stupides t'insultent tout au long du jour. N'oublie pas ce que disent tes adversaires. Le vacarme de ceux qui te défient s'élève constamment.